Yog hais tias koj npau suav pom Dej Nyab lub sij hawm no koj yuav tas txais txoj koob txoj hmoov zoo los rau koj lub neej. Yog hais tias koj muaj teeb meem dab tsi, koj xav tau txoj kev pab los yog koj tau ntsib txoj kev txom nyem dab tsi, koj yuav tsum tau mus thov txheej hlob los yog hais tias thov txoj kev pab los ntawm txheej hlob los yog lub tswv yim los ntawm txheej hlob ces koj yuav tau raws li koj lub siab xav thiab koj lub siab ntshaw. Los hais txog li ntawm txoj hauj lwm, ces koj yuav tau ntsib teeb meem me ntsis vim hais tias txoj hauj lwm yuav muaj tej yam uas nyuaj ua rau koj muaj txoj kev chim siab tsis txaus siab, ua rau koj muaj txoj kev npau taws. Tiam sis koj yuav tsum tau ua thoo, koj thiaj li yuav dhau mus yam zoo. Koj yuav tsum tau ceev faj txog rau ntawm koj uas koj yuav ua ib yam dab tsi uas koj tsis tau xav los yog hais tias koj tsis tau muab coj mus xav kom ntev ntev, uas koj yuav txiav txim siab sai sai ua ib yam dab tsi nws yuav muaj teeb meem rau koj, thiab koj yuav tau ntsib txoj kev puas tsuaj los ntau. Lub sij hawm no koj txhob maj ua lag luam los yog ua ib yam dab tsi kom nws tseem ceeb los yog hais tias nqis peev ntau yuav ua ib yam dab tsi, vim hais tias nws tsis tau yog ib lub sij hawm zoo rau koj yuav mus nqis peev ua ib yam dab tsi. Los hais txog rau ntawm nyiaj txiag lub sij hawm no koj yuav tau txais nyiaj txiag los yam yooj yim, vim hais tias lub sij hawm no koj muaj tswv yim zoo, ces koj yuav tau txais nyiaj txiag yam yooj yim thiab yam li raws koj lub siab xav thiab koj lub siab ntshaw. Los hais txog rau ntawm txoj kev hlub koj yuav tsum tau ceev faj. Tsam koj ho lam mus nyiam lwm tus los yog hais tias koj cia li hloov siab ntawm koj tus hlub, ces yuav ua rau koj tus hlub nws tsis muaj txoj kev txaus siab rau koj, ces neb yuav muaj teeb meem ntau yam. Yog hais tias koj npau suav pom Dej Nyab kev, koj yuav tsum tau tham npus kom ntau vim hais tias uas tej zaum koj twb muaj txoj kev mob kev nkeeg uas dhau los uas koj twb kho zoo lawm, tiam sis niaj hnub no tseem rov qab los raug rau koj los yog hais tias rov qab mob dua, ces koj yuav tsum tau tham npus kom ntau ces nws thiaj li yuav dhau mus yam zoo nkauj, nws thiaj tsis muaj teeb meem rau koj tus kheej ntxiv. Koj yuav tau txais txoj koob txoj hmoo yam zoo. Yog hais tias koj rau siab ua yam uas koj xav tau ces koj yuav tsum tau li koj lub siab xav xwb. Los hais txog rau ntawm txoj hauj lwm, ces koj yuav muaj teeb meem me ntsis los ntawm koj txoj hauj lwm, nws yuav muaj tej yam rau koj keb qhais tas li thiab ua rau koj nyuaj siab. Koj yuav tau muab lub sij hawm los ua koj txoj hauj lwm los yog hais tias los tham koj txoj hauj lwm kom ntau, nws thiaj li yuav dhau mus ua yam zoo nkauj. Koj txoj hauj lwm yuav mus tau zoo, tiam sis koj yuav tsum tau mus nrog koj tej phooj ywg sib tham los yog hais tias nrog koj cov neeg ua hauj lwm lawv sib tham, nej thiaj li yuav muaj txoj kev sib nkag siab, txoj kev sib haum xeeb los ntawm txoj hauj lwm. Los hais txog tus neeg uas nws muaj tus hlub lawm ces yog hais tias neb yeej muaj teeb meem ua ntej los tsis sib haum siab tsis sib nkag siab, ces lub sij hawm no yog hais tias neb qhib siab neb muaj txoj kev sib tham, ces neb txoj kev hlub yeej yuav tsum zoo mus zuj zus xwb. Ho yog hais tias tus neeg uas tsis tau muaj tus hlub los yog tsis tau muaj txij muaj nkawm ces lub sij hawm no koj tsis txhob rawm maj nrhiav tus hlub vim koj tus hlub los yog hais tias koj tus txij tus nkawm nws los tsis tau txog. Yog hais tias koj npau suav pom Dej Nyab tsev ces koj yuav tsum tau txais txoj koob txoj hmoov zoo los ntawm tus neeg uas yog hais tias koj yog poj niam ces koj yuav tau txais txoj koob txoj hmoov los ntawm tus txiv neej, ho yog koj yog tus txiv neej ces koj yuav tau txais txoj koob txoj hmoov los ntawm tus poj niam. Ntawm koj xub qhab phaj nws yuav muaj teeb meem me ntsis, tiam sis nws muaj me xwb, tsis muaj ntau, tsis muaj txoj kev txhawj xeeb dab tsi ntau thiab. Los hais txog rau ntawm txoj hauj lwm, yuav muaj tej tus neeg los yog hais tias tus neeg nrog koj ua hauj lwm nws xav tsis zoo rau koj, nws ntxub ntxaug koj los yog nws tsis nyiam koj ces nws yuav dag rau koj tus huam nab los yog koj tus nais tias koj ua hauj lwm tsis zoo los yog koj ua tej yam dab tsi tsis zoo kom koj tus huam nab nws nkag siab yuam kev rau koj. Tiam sis kuv ntseeg tau tias koj yog ib tug neeg yog zoo, ces koj ua yam twg ces yeej yuav tsum tau xwb, thiab koj yuav tsum tau qhov zoo, ho tus neeg tsis zoo ces nws yuav tsum tau lais txoj kev phem uas nws tau ua los tseg ntawd. Yog koj yog ib tug neeg uas koj tab tom kawm tiav los yog hais tias koj yuav pauv txoj hauj lwm tshiab ces koj yuav tsum tau mus noog uas txheej hlob los yog hais tias ib tug neeg uas nws paub dua koj, kom nws pab nrog koj seb koj yuav nrhiav txoj hauj lwm zoo li cas coj los ua nws thiaj yuav zoo rau koj. Los hais txog rau ntawm txoj kev hlub, yog hais tias koj yog ib tug neeg uas tsis tau muaj txoj kev hlub los yog koj yog tus neeg tsis tau muaj txij muaj nkawm, ces koj yuav tsum tau ceev faj tsam koj lam ntsib tej tus neeg uas yog koj tsis nyiam, tiam sis koj cia lam muab koj lub siab lub ntsws coj mus rau luag, los yog koj cia lam tau sib ncauj sib cev rau luag yam yooj yim. Yog hais tias koj yog tus neeg uas muaj txij muaj nkawm lawm ces neb txoj kev txij nkawm yeej yuav zoo mus xwb yog neb muaj txoj kev sib tham zoo. Tau ua tsaug ntau.